Çok kolay ve çok pratik hazırlanan bir şampuan tarifi geliyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bu şampuan saç dökülmesi, kellik, saç kıran bu gibi sorunlara iyi gelirken beyaz saçları önlüyor, bit ve sirkeleri de temizliyor. Okul döneminde kullanabileceğiniz mükemmel bir bakım şampuanı. Bununla birlikte gür, hacimli ve sağlıklı saçlar diyorum. Pratik hazırlanıyor. Şampuan deyince sakın endişelenmeyin. Çok kolay hazırlayacağız arkadaşlar. Hadi yapım aşamasına geçelim. Bu arada abone olmayı unutmayın. Öncelikle bize karanfil gerekli. Karanfil tane ya da unu hiç fark etmez. Burada bizim kullanacağımız malzeme önemli. Tane kullanırsanız 12 tane, benim gibi aktardan öğütülmüşünü alırsanız 1 yemek kaşığı kullanmanız yeterli. İkinci malzeme, tazesi, kurusu ya da çayı hiç fark etmez, papatya. 1 yemek kaşığı da papatya ekliyoruz arkadaşlar karanfil ununun yanına. Ve şimdi üçüncü malzeme, yine bu da öğütülmüş ya da tane hiç fark etmez, 2 yemek kaşığı dolusu keten tohumu ekliyoruz. Keten tohumunu da ekledikten sonra bu arada alta açıklamalar bölümüne malzemeleri bırakacağım size. Son malzeme de 1 yemek kaşığı dolusu lavanta. Lavantayı da aktardan temin edebilirsiniz. Ve bunu da ekliyorum. Ve şimdi su ekleyeceğiz arkadaşlar. Soğuk, normal içme suyu ekliyoruz. Büyük boy su bardağı ile 1,5 su bardağı ekledim ben. Bu ölçülerle yaparsanız hem kıvam çok güzel oluyor hem de saça etkileri çok daha kısa sürede gözlemlemiş olacaksınız. Bunu kaynatma aşamasına geldiği zaman 10 dakika daha kaynatıyoruz ve hemen sıcakken süzme işlemi yapacağız ki orada bir şey daha ekleyeceğiz. Bunun etkileri sıcakken hemen suya geçmesi için. Bu arada kullanmış olduğumuz malzemelerin saçlar için faydalarına biraz değinmek istiyorum ben. Karanfil saçlara hacim kazandırır, dökülmeyi önler, yeni saç oluşumunu destekler, saçları uzatır, canlılık, parlaklık kazandırır, saçlardaki elektriklenmeyi, işlem görmüş saçlardaki yıpranmayı onarır, saç uçlarındaki kırıklıkları giderir. Bakın bu şekilde kaynama aşamasına geldi, ocağın altını kıstım, 10 dakika daha ara ara karıştırarak bu şekilde kaynatıyorum. Ve şimdi ocağımın altına kapattım ve hemen bu arada diğer malzeme sabun arkadaşlar. Zeytinyağı sabunu olabilir, bitkisel bir sabun. Ben burada sabun bazı kullandım. Yine bunu aktardan aldım. Ya da size bir püf nokta daha vereceğim. O şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi sabunu rendeliyorum. Rendeledikten sonra sabunun ölçüsü 3 yemek kaşığı dolusu, dolu dolu 3 yemek kaşığı ölçüsünde sabun elde ediyoruz. Ve diğer taraftan hemen ocaktan almış olduğum karışımı sıcak olarak süzüyorum. Bu arada lütfen eldivenle süzün arkadaşlar. Elleriniz yanmasın. Tülbentle süzmenizi, alta herhangi bir tortu geçmemesini sizlere öneriyorum. Bu şekilde bunu döküp süzüyoruz. Sıcacık sıcacık. Bu arada benim burada elektrikler gitti arkadaşlar. Bu şekilde mum yaktım. Bu şekilde çektim videomu. Evet, şimdi bunu süzdükten sonra sabunu ekliyoruz. Peki sabunumuz yok evimizde. Bunu ne yapabiliriz? Bunu sadece bu haliyle saçlarınıza sürüp 30 dakika bekletip daha sonra yıkayabilirsiniz. Ve karışımı buzdolabında muhafaza edebilirsiniz bitene kadar. Ya da ben daha pratik bir uygulama istiyorum diyorsanız yine şampuanınız, yarım şişe şampuana üzerine bu karışım soğuduktan sonra dökün ve çalkalayın arkadaşlar. Şampuanın içerisine ekleyip o şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben tam bir bitkisel şampuan hazırlamak istiyorum diyorsanız burada lütfen kendinize bitkisel bir sabun edinin. Aktardan ya da kozmetik ürünü satan mağazalardan bunu rahatlıkla temin edebilirsiniz ve onun da fiyatı oldukça ekonomik. Bu arada lavanta bitkisi bulunmayanlar bu karışım soğuduktan sonra lavanta koyamadıysanız lavanta yağı 1 çay kaşığı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde belirtiyorum size. Ve şimdi sıcakken sabunumu ekledim. Karıştırarak sabun eriyene kadar
bunu kıvam almasını sağlıyorum. Ve sonrasında uygun olan boş bir şampuan kabının içerisine boşaltıyorum ve bunu bu şekilde kullanıyorum. Burada lavanta kullanmak saç derisi problemlerinin birçoğuna iyi geliyor. Bu sebeple mutlaka lavanta bitkisini burada kullanın arkadaşlar. Çünkü bunu detaylarını size anlatmak istiyorum. Hani mevsimsel geçişlerde de oluyor saç dökülmeleri ya. Sadece bunun dışında kalan saç dökülmelerinin de önlenmesine yardımcı olacak bu. Saçların daha fazla çıkmasını sağlayacak, böylece de saçları gürleştirecek. Lavanta aynı zamanda saç tellerine tek tek bakım yapıyor ve saçların daha ipeksi, yumuşak olurken canlı görünmesini de sağlıyor ve saç yıpranmasının da önüne geçiyor. Saç kırıklarını azaltıyor. Saçlara hoş bir koku veriyor ve saçlarınızın daha hızlı uzamasını sağlıyor. Saç derisinin kurumasını önlüyor. Kepek sorununa iyi geliyor. Saç derisinde oluşan kaşıntıların giderilmesine yardımcı oluyor. Yaralar varsa ya da mantar varsa, saç kıran rahatsızlığı varsa bunları da tedavi ediyor lavanta. Saç tellerinin ve saç derinisinin de nemlenmesini sağlıyor. Erkek tipi kelliği önlüyor. Bit ve sirkelerin öldürülmesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Burada önemli belirtiyorum, saçlarınıza mutlaka bu lavanta bitkisini kullanın. Çünkü saç derisindeki kan dolaşımını hızlandırıyor. Saçlı deriye giden kan miktarını artırıyor. Mantar oluşumunu önlüyor. Saçların erken beyazlamasının da önüne geçici etkisi bulunuyor. Peki bunu hazırladık. Bu şekilde nasıl kullanıyoruz? Şampuan şeklinde kullanacağımız için haftada 3-4 kereye kadar, her seferinde 2 kere üst üste şampuanlayabiliriz saçlarımızı. Saçlarımızı şampuanladıktan sonra saç derisine parmak uçlarınızla masaj yapın ve saçlarınızı komple saç ucuna kadar güzel bir açıp tarakla şöyle tarayın ve 2-3 dakika bu şekilde bekletin ve sonrasında saçlarınızı bol suyla durulayın. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar arkadaşlar. 7 günde saç dökülmesine son diyorum. Bit ve sirkeler varsa bunlardan da kurtulmuş olacaksınız. Malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine, örneğin bileğinizin iç kısmı, çenenizin alt kısmı ya da kulağınızın yan kısmına sürün. 15-20 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve tarifimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygı.